Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PMAY-U laga urban laga tu hoile kineka check kuribo paribo status tu aro application tu kineka track kuribo, approve ase na pending te ase koina kunba beneficiary khan urban laga town laga beneficiary khan tu hoile bosti laga hi nohoi kena rural laga hi nohoi kena town laga bi ekta video tu banai dibi na ena koi thaka karne PMAY-U laga tu hoile kineka application tu track kuribo aro status tu janibo online te, etu la opor te etu video banai na ase. Etu tu hoile Pradhan Mantri Awas Yojana Urban 2.0 ena koina yate ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile kineka application tu track kuribo, etu la opor te apni khan ke etu short para banai na ase. Koa nishina PMAY-G tu hoile bosti laga rural laga thakishe, hoile bi PMAY urban laga tu hoile 2.0 te ama khan online te Google te type kurina tate nichu laga application tu track kurina status tu janibo pare aro track kuribo pare koina etu bi apni khan ke koi di ase. Etu karne all India te kiman lakhs aro kiman crore para beneficiary khan tu assistance pai ase aro kiman house tu complete kurina ase, etu khan sob tu apni khan ke dikhai dibo. Yate tu hoile PMAY-U 2.0 reaching the last mile koina ama khan aro kiman manu para house tu complete hoise aro sanction tu pai ase, ama khan ekelog sabo. PMAY urban aro short te PMAY-U bi kobo, etu kineka progress jai ase etu la apni khan ke koi dibo. First te 118.64 lakhs etu tu hoile housing sanction tu pa tu ama khan yate dikhibo pari ase. Aro next te 112.75 lakhs tu hoile housing crowded etu laga apni khan ke dikhai di ase. Aro 92.21 lakhs tu hoile houses completed, etu tu hoile complete kura laga ghor bona all India te apni khan ke etu bi koi di ase. Aro 2 lakhs crore tu hoile central assistance committed, etu bi apni khan ke koi di ase. Aro 168512 crore tu hoile central assistance release, central para tu hoile etu modot nimite assist kura tu hoile etu release kura apni khan ke etu bi koi di ase. 8.07 lakhs crore tu hoile total investment, poisa tu hoile urban laga etu la opor te yate apni khan ke koi di ase. 8.07 lakhs crore tu hoile total investment all India te etu apni khan ke koi di ase. Etu karne apni khan yate PMAY urban progress tu screen te bhal para sai lobi, kiman lakhs crore tu sanction kurina ase aro kiman houses tu complete kurina ase, etu khan sob tu yate detail para screen te apni khan dikhibo pari koina etu bi koi di ase. Google te kina search kurina ama khan tu application track tu kuribo paribo, etu la opor te dikhai dibo, etu karne ekelog sabo. First te moikhan tu hoile hodai search kura nishina Google te PMAY-G nohoile PMAY-U kuntu wala hoile bi ama khan likhibo pare. Ena kurina track application tu tate search kuribo. Ena search kura piche te niche te PMAY HFA urban koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile track application koina ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile official home page Pradhan Mantri Awas Yojana urban laga tu hoile 2.0 laga interface ena dikhai dibo. Aro next te saise koile tu yate option tu bishi di kena ase, hoile bi track application kuribo karne tinta option ase. Yate screen te apni khan bhal para sai lobi. First te tu hoile beneficiary code or application number, aro next te name as per Aadhaar number, aro next te mobile number and name as per Aadhaar koina tinta option ama khan dikhibo pari ase. Kuntu wala hoile bi etu tinta option major te ekta choose kurina apuni track kuribo pare koina etu bi koi di ase. Etu karne ki ki option ase apni khan ke dikhai dibo. Koa nishina yate tu track application tu hoile tinta option tu ama khan dikhibo pari ase. Etu karne osor te apni khan ke dikhai dibo. First te beneficiary code, application number, etu wala hoile bi apuni registration kura time te, apply kura time te apuni ke beneficiary code tu pai kena thakibo aro application number bi apuni hath te thakibo. Etu yate enter kurina apuni laga application tu track kuribo pare. Aro next te tu hoile Name as per Aadhaar and Aadhaar number. Etu bi Aadhaar te thaka nishina apni laga naam toh nohoile Aadhaar number toh fill kurina track kuribo pare. Aro next te yate toh hoile mobile number and name as per Aadhaar. Etu toh hoile apni laga mobile number bi aro name as per Aadhaar apni fill kurina tate application toh track kuribo pare. Etu tinta option toh anyone apni choose kurina tate track kuribo pare koina etu bi koi di ase. Aro next te sabo, yate toh hoile enter beneficiary code aro application number, etu fill kura piche te niche te captcha code same to same fill kuribo, ena kurina show button ke click kuribo. Show button ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile name, component, age, gender, father name, mother name, special focus group, mobile number, application submission date, application number koina eneka interface dikhai dibo. Niche te hoile toh pending for approval in town aro panchayat. Yate toh hoile security purpose karne moi yate blur kuri dina ase. Kuntu wala town para apni apply kurise aro registration kurise yate dikhai dibo aro panchayat bi dikhai dibo. Etu ekjon beneficiary laga toh hoile pending for approval, etia tak toh hoile pending te ase. Etu toh hoile kiba ekta galti thakise koile, document thik nai koile toh etu toh reject hoi jabo pare aro thik thak thakise koile toh etu toh accept hobo. Hoile bi etia major te reject bi nohoi, accept bi nohoi, hoile bi pending te ase. Etu karne etu beneficiary laga toh hoile pending for approval ase aro yate toh hoile town hoile bi panchayat hoile bi apni kote apply kurise etu yate naam toh pabo. Yate toh hoile approve and attach with ID thakibo yate aro town panchayat ena koina yate show kuri dibo. Etu toh hoile olop din pending thakina thik thak document ase koile toh etu toh approve hobo aro yate toh hoile approve hua ID toh apni khan ke etu bi dikhai di ase. Aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh kunba beneficiary para toh hoile PMAYG rural laga nohoi kena PMAYG urban laga hoile bi video banai dibi na ena koi thaka karne etu bana laga ase. Etu toh hoile town te thaka khan, urban khan etu housing karne registration kurina thaka nohoile apply kurina thaka toh hoile nichu laga application toh approve hoise na kineka ase etu toh kina track kuribo pare aro kineka janibo, online te kineka status toh janibo, etu la video ekta banai dibi koa karne bana la ase. Etu toh hoile track application apni khan ke age te dikhai dia nishina etu process te jai kena nichu laga application toh track kuribo pare, pending te ase na approve hoise na kineka ase etu khan sob toh yate apni khan ke dikhai di kena ase. Etu karne step by step apni khan nichu laga application toh track kuribo pare koina apni khan ke etu short para banai dia ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tanaka tek.